Cześć wszystkim! Witam serdecznie na moim kanale. Mam na imię Maria. Jestem Białorusinką. Wraz z rodziną przeprowadziliśmy się prawie 2 lata temu z Białorusi do Polski i kilkakrotnie otrzymywałam od Państwa pytanie, jakie są białoruskie kobiety, jak one dbają o siebie, w jakim wieku biorą ślub, w ogóle jak buduje się relacje między kobietą a mężczyzną na Białorusi, na przykład kto płaci w kawiarni czy w restauracji. I pomyślałam, dlaczego nie poruszę tego tematu w swoim filmie na YouTube. Więc zaczynajmy. Na początku powiem, że wszystkie kobiety, równo w Polsce, jak i na Białorusi i gdziekolwiek, to przede wszystkim ludzie. Jednocześnie każdy z nas jest inna. Tak, jesteśmy tej samej płci, ale mamy różne rodziny, różne wykształcenie, okoliczności życiowe, dlatego bardzo trudno jest generalizować. I opowiem tylko o swoim otoczeniu i o tych kobietach, które spotkałam w swoim życiu. Zacznijmy od dzieciństwa. Na Białorusi rodzi się dziewczynka. Jak potoczy się jej dzieciństwo? Oczywiście będzie wychowana jako dziewczynka, jako mała księżniczka. Najprawdopodobniej będzie ubrana w różowy, w żółty, w takie delikatne, jasne kolory, a nie granatowy, błękitny, czarny. Czyli po ubraniach będzie widać, że to jest dziewczynka. Co więcej, jeżeli ktoś przypadkowo pomyli się i nazwie dziewczynkę chłopcem, to rodzice mogą się obrazić i powiedzieć, jaki chłopiec, to jest dziewczynka. Dziewczynka jest wychowywana czuli. Bardzo zwraca się uwaga na jej wygląd. Matki, babcie kupują piękne stroje, sukienki, robią piękne fryzury, kupują lalki, ponieważ dziewczynki są naprawdę zainteresowane graniem w gry fabularne. Matka, córka, wychowawca, uczeń. Opowiem trochę o sobie. Kiedy byłam mała, żyliśmy bardzo skromnie, to były lata 90. Nie było pieniędzy na nowe stroje, ubrania i moja babcia szyła mnie sukienki sama. Bardzo uwielbiałam przychodzić do niej i przebierać się w kroje tkanin, wymyślając sukienki. Oprócz tego moja babcia też szyła ubranka dla moich lalek i byłam z tego bardzo dumna, ponieważ moje lalki zawsze miały w co się ubrać. Tak więc od dzieciństwa zwracano uwagę na wygląd, schludność, porządek w domu, czasem ze słowami przecież jesteś dziewczynką, jak możesz tak chodzić? Proszę tylko nie myśleć, że tak jest u wszystkich. Oczywiście istnieją tysiące przykładów, kiedy dziewczynki były wychowywane inaczej. Od dzieciństwa są dziewczynki, które bardzo pewne z siebie, zarozumiałe, nie godzą się na żadne ograniczenia, noszą ciemne ubrania, chodzą w krótkich włosach, ale ja teraz mówię o większości. Muszę od razu powiedzieć, nie wszyscy rodzice dążą do zdobycia wiedzy pedagogicznej. Czytają książki o psychologii dziecięcej najwyżej 20%. Wpływ starszego pokolenia na edukację babci, teściowych jest ogromny. Dlaczego? Ponieważ często młodej rodziny nie stać na oddzielne mieszkanie i mieszkają wraz z rodzicami. I wychowywanie w takich rodzinach jest na zasadzie tak zostaliśmy wychowani, tak dorastaliśmy, więc tak jest prawidłowo, tak jest dobrze. Potem dziewczyna idzie do szkoły i wkładają jej w głowę, że ona musi zdobyć dobrze wykształcenie i starać się o dobre stopnie. Edukacja na Białorusi jest okropna i
nie chcę poruszyć tego tematu, ale powiem tylko to, że czasami ocena jest ważniejsza niż sama wiedza i rozumienie tego, czego się uczysz. W latach studiów na uniwersytecie dziewczęta najczęściej znajdują partnerów i to jest zrozumiałe, ponieważ dziewczęta w wieku 18-22 lat są bardzo piękne, młode, zdrowe, inteligentne, przyciągają uwagę płci przeciwnej, a bardzo często wychodzą za mąż już po studiach, a niektóre jeszcze w ostatnich latach studiów. Kiedy chłopak, facet zaprasza dziewczynę do kawiarni, do restauracji, zwykle płaci za 2 osoby sam. Dlaczego tak? Myślę, że on myśli w taki sposób. Jestem mężczyzną. Ja nie mogę poczęstować dziewczyny, która mi się podoba. To jakby jak udowodnienie swoich umiejętności. A to jest bardzo ważne. Wiele dziewczyn szuka mężczyzny, który jest w stanie finansowo zabezpieczyć przyszłość, który umie zarabiać i nie boi się założyć rodziny. I to jest normalnie, ponieważ przez jakiś czas kobieta nie może pracować i zarabiać, bo ona jest w ciąży, ona opiekuje się dzieckiem. Oczywiście są takie kobiety, które po prostu szukają sponsora i nie chcą pracować. Ale teraz mówię o takiej zdrowej kalkulacji ze strony kobiet, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo finansowe. Często dziewczęta wychowują się w taki sposób, że najważniejsze jest pomyślnie małżeństwo. To znaczy wybieraj inteligentnego męża, który nie pije, nie pali, który będzie miał dobre wykształcenie, dobrą pracę i będzie w stanie utrzymać rodzinę. Wynika to również z tego faktu, że na Białorusi kobiety zarabiają znacznie mniej niż mężczyźni i myślę, że to jest efekt nierówności płci. Jeśli chodzi o urodzenie dziecka, to z tym pytaniem teraz nikt nie spieszy się. Jeżeli nasze babci, mamy rodziły dzieci w wieku 20-22 lat, to teraz ten wiek przesunął się o około 5 lat. Wśród moich znajomych kobiet nie każda jeszcze w wieku 30 lat ma dziecko, ale wielu z nich już zamężnych. Aborcja w Polsce jest zabroniona, ale na Białorusi jest dozwolona. I niestety nie mam wiarygodnych statystyk, ale z tego, co udało mi się ustalić, na 1000 ciąż 5,6 aborcji. Oficjalna statystyka nie jest prawdopodobna i myślę, że wszystko można pomnożyć na 2-3 razy, co najmniej. To jest bardzo smutny temat i oczywiście, że większość aborcji nie ma miejsca z powodów medycznych, ale statystyki próbują to ukryć za nieudaną ciążą. Jednak według najnowszych danych liczba aborcji na Białorusi w ciągu ostatnich 10 lat spadła 5-6 razy. Nie jestem pewna, czy to jest wiarygodna informacja, ale z tego co widzę, kobiety teraz są bardziej wyedukowane w temacie antykoncepcji, a także bardziej odpowiedzialnie za ciążę. Bardzo mnie uderza niezależność europejskich kobiet od mężczyzn. Ten trend obserwuję w Polsce, ale nie powiedziałabym, że na Białorusi kobiety są niezależne. To dotyczy też kwestii finansowej.
o której już mówiłam. Na Białorusi jeszcze nie wymarło pojęcie wyjścia za mąż, czyli być za mężem, dać mężczyźnie wierzchnictwo i prymat w rodzinie. W domu często panuje wyraźny podział obowiązków. Kobieta odpowiada za porządek w domu, za wygodę, gotowanie, wychowanie dzieci. Mężczyźni rzadko angażują się w wychowanie dzieci, za to zajmują się zarabianiem pieniędzy. To, że w Polsce mężczyźni spacerują z wózkami, bawią się na placach zabaw z dziećmi, to na Białorusi rzadkość. Place zabaw na Białorusi to strefa matek i dzieci, ale z tego, co widzę teraz na Białorusi, moje rówieśnicy, ten trend zmieniają i mężczyźni teraz więcej angażują się w wychowanie dzieci. Jeśli chodzi o zabiegi kosmetyczne i pielęgnacyjne, na przykład przedłużanie paznokci i tak dalej, wydaje mi się, że nie ma tu różnicy. Widzę Polki i Białorusinki z przedłużanymi paznokciami, rzęsami, korektą brwi, ust. Ta moda jest równie powszechna i na Białorusi, i w Polsce. W Krakowie na przykład dosłownie co 100 metrów widzę salon fryzjerski, salon kosmetyczny, salon urody i tak dalej. A więc jest na to popyt. To są moje obserwacje na ten temat. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tych wymienionych punktach, zgadzacie się czy nie. Zawsze czytam każdy komentarz, szanuję każdą opinię. Bardzo dziękuję za oglądanie. Będę wdzięczna za wsparcie lajkiem, subskrypcją i do zobaczenia w nowych odcinkach. Psychologii, psy. O, psy, psychologia. Tak. Od słowa psy. No nie.